الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Frer an Islam e ser an Islam, e nou ti pe koz semenn pase konsernan sertenn bann rekonpans ki enn krwayan pou gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, si li finn fer lebien lor later, li finn viv dan lobeisans Allah, e li finn respekte lansegnman Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E parmi bann faver ki li pou gagne, ki li pou gagn lasans pou bwar bann labwason ki lemond pa'nn konpran. Lemond pa pou kapav resi, vedir reflesi lor la. Parski kiksoz ki ena dan paradi, li diferan avek tou sa ki ena lor dounia, malgre tou larzan ki ou ena, enn dimoun li pa pou kapav gagn mem enn ti, vedir 1 gram, kiksoz ki ena dan paradi. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ti pe koz konsernan sa divin ki bann dimoun pou bwar dan paradi, e alafin, vedir ena sa parfin de misk, e osi sa divin ki melanze avek enn rwiso ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "عينا يشرب بها المقربون", vedir sa rwiso ki, sa delo ki bann dimoun ki pros dan paradi avek Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou, vedir, zwir de sa delo ki diferan ki delo lor later. Nou fer enn poz, frer an Islam, dan kontex ki nou ete zordi, Layla Nisf min Sha'ban, lanwit 15em Sha'ban, nou fer enn poz pou ki nou relie sa kelke verse ki pou swiv avek sa zour ki zordi dimoun finn dekret sa enn zour, vedir spesial. Li inportan, frer an Islam, pou ki nou konpran ki pou enn mizilman, toulezour se bann zour spesial. Toulezour ki pas dan lavi enn mizilman, li enn zour spesial. Toudabor, Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, dir, "يا ابن آدم, o zanfan Adam, to ne ke bann zour." Vedir, si get twa, anfet, koumadir, to mem sa zour la, lindi, mardi, merkredi, zedi, to mem sa. "إذا ذهب يوم ذهب بعضك." Kan enn zour inn ale, se enn parti de twa ki'nn ale. Parski si enn dimoun inn gagn pou viv 60 an, si zordi li'nn gagn 50 an, demin enn zour inn ale, sa 10 an la, vedir sa enn zour la, se enn parti de sa 10 an, ziska ki li rapros limem avek so lamor. Toulezour, se enn zour spesial dan lavi enn mizilman. Parski sa bann zour la mem ki pe rapros li avek axirat. Me osi, sa zour ki nou pe viv, lindi, mardi, ziska lindi prosin, ziska ki lavi termine, se bann zour ki swa ki li enn benediksion pou nou, swa li enn malediksion pou nou. Bann zour pou dan lavi enn krwayan, swa li enn benediksion, swa li enn malediksion. Li enn benediksion pou nou si sa zour la, Allah finn kontan nou dan sa zour. Li enn malediksion pou nou sa zour, si dan sa zour, Allah finn ankoler avek nou dan sa zour. Alor, si nou, mizilman, nou fixe zour kouma bann lezot fer, nou trouv fet de mer, fet de per, fet Bondie, fet profet, fet gran dimoun, fet ti dimoun. Alor, sa se lezot relizion, zot fason ki zot finn pans li. Me nou, toulezour, se bann zour spesial. Kouma zordi, frer an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dapre sertenn bann savan, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zordi, Allah li desann deziem tier lanwit, li desann lor lesiel dounia. Parski ki fer? Li desann parski Allah, li lao setiem lesiel. Li desann lor lesiel dounia. Me akoz ki, si nou konpran sa, ki toulezour bann zour spesial. Se pa selman zordi ki Allah desann lor lesiel dounia. Toulezour Allah desann lor lesiel dounia. Hadis Bukhari, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "ينزل ربنا إلى سماء الدنيا في نصف الليل الأخير من الليل." Ki deziem mwatie lanwit, Allah li desann, vedir lor lesiel dounia. Ki li fer? Pou ki rezon? "فيقول: من يستغفرني فأغفر له." Kisannla pe demann mwa pardon pou mo pardonn li? Alor, ki vedir, frer an Islam, si nou la, nou finn vinn sa zour, nou finn begne, ghusl, pou sa zour zordi 15em nwit, pou ki nou gagn le pardon d'Allah, abe Allah li, li pa finn fer li koumsa li. Li pa finn dekret sa zour pou nou begne e pou nou demann li pardon. Dan lavi enn krwayan, toulezour, li sipoze la, pe atann sa ler, pe atann sa moman spesial, kan Allah finn desann lor lesiel dounia, e li pe demann, "من يستغفرني فأغفر له." Kisannla pe demann mwa pardon pou mo pardonn li? "ومن يستهديني فأهديه." Kisannla pe demann mwa gidans pou mo donn li gidans? "ومن يسترزقني فأرزقه." E kisannla pe demann mwa nouritir pou mo donn li nouritir? "ومن يستكسوني فأكسيه." E kisannla pe demann mwa vetman pou mo abiy li? Ziska ki Fajar rantre, e Allah subhanahu wa ta'ala, vedir ki sa blessing la, sa faver la, sa benediksion la, li termine, sa benediksion spesial, li termine avek larantre de Fajar, toulezour. Me nou poz noumem lakestion, mwa ou nou tou, eski nou pe fer zefor? Eski nou konpran ki nou bizin sezi nou sans dan tou sa zour ki pe pase la, pou nou gagn enn parti de sa benediksion kot Allah pe dir, ebe, kisannla pe demann mwa gidans? Eski ou'nn demann li gidans? Eski kit zour nou'nn leve dan sa ler pou dir Allah pe gid nou dan le drwa semin? Eski nou'nn demann Allah dan sa ler spesial, kit zour dan nou lavi pou nou dir Allah pe donn nou manze bwar, fasilit nou manze bwar? Eski kit zour dan nou lavi nou'nn deza leve dan sa ler pou nou demann Allah be kouver nou, gard nou toultan, vedir avek loner, kouver nou avek bann labi, bann labiyman? Alor, pou montre nou, frer an Islam, ki dan lavi enn mizilman, sak segonn li spesial. Sak segonn enn mizilman, li bizin kapitaliz lor sak segonn ki pase dan so lavi. Enn segonn kapav kout li ser. Enn segonn kapav fer li gagn paradi. Kelke aksion dan sa dernie segonn kapav fer li gagn lanfer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki pou ena dimoun, "ليعمل بعمل أهل الجنة." Li pou fer bann aksion paradi, hatta, ziska ki ant li avek paradi, pena okenn distans exsepte kelke santimet. Me ki arive, destin devans li, Allah ti ekrir, parski Allah ti trouv li, li pou fer enn pese, li fer enn pese, e Allah pran li, met li dan lanfer. Me osi ena bann dimoun ki pandan so dernie ler, kot li ti pe al direksion Jahannam, e ki'nn arive Allah subhanahu wa ta'ala fer li fer enn dernie bon aksion e li rant dan paradi. Donk, pou montre nou ki sak segonn li inportan dan lavi enn mizilman. Sak segonn. Si nou ekout parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "كلمتان خفيفتان على اللسان." De mo. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir de mo. "كلمتان خفيفتان على اللسان." Li bien fasil lor nou lalang. Mem nou langaz, nou sort Lasinn, nou sort Lenn, nou koz tamil, nou koz angle, nou koz franse, nou koz langaz afrikin. Me selman, sitan li fasil, tou dimoun kapav pronons li sa. كلمتان خفيفتان على اللسان, pa bizin zefor sa. حبيبتان إلى الرحمن, Allah tre kontan. Sa de mo la, li ser a Allah. ثقيلتان في الميزان. E li tre lour, sa de parol so rekonpans, li tre lour dan balans. Ki sa de parol? سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Allah, kan mo pe dir سبحان الله وبحمده, mo pe proklam laperfeksion ki Allah ena. Allah li parfe, li pena erer dan li. Li pena febles dan li. E Allah li louab. Allah li onore. Allah li plin de louanz. سبحان الله, Allah li lwin de tou defo. Allah العظيم, Allah li tre gran. De parol, me selman konteni de sa de parol, mo pe proklam laperfeksion pou Allah, mo pe proklam tou louanz pou Allah, e mo pe montre par mo parol so grander, mo pe exprim so grander, الله رب العالمين. Sa parol, frer an Islam, Leprofet صلى الله عليه وسلم pa'nn met ler. Pa'nn dir ou selman dan gramatin, pa'nn dir ou selman dan lazourne, pa'nn dir ou selman dan lanwit, pou montre nou ki li tre ser a Allah, Allah tre kontan, fasil, e li pez lour dan balans. Pou montre nou ki enn mizilman, sa de mo la kapav fer so balans pez lour. Pou montre nou ki enn mizilman, li bizin kapav konpran ki sa lindi ziska dimans, li bizin kapav, vedir, fer bann aksion ki pou amenn li dan paradi. Pa selman le 15. Pa selman le 15 Shaban. Le 1er Shaban, le 2 Shaban, le 15, le 16, li parey devan Allah. Li parey konsernan nou, parski sak segonn, swa ki nou pou fer bon aksion, swa nou pou fer move aksion. E doua, frer an Islam, li pa neseserman, obligatwarman bizin leve dan lanwit pou fer doua. Wi, lanwit se enn moman spesial, parski Allah سبحانه وتعالى kontan sa ler dan lanwit pou fer qiyamul layl. Allah finn onor bann dimoun ki fer qiyamul layl, bann dimoun ki fer doua dan sa ler. Me doua 24 lor 24, li posib dan lavi enn mizilman. 24 lor 24, ou fer doua par ou labous oubien dan ou leker. Ou fer doua, ou demann Allah pardon, ou demann Allah jannat, ou demann Allah lasante, ou demann Allah larzan, ou demann Allah sikse, ou demann Allah tou kiksoz ki pou fer ou dibien dan dounia e dan axirat. Alor, lavi enn mizilman, frer an Islam, fodre pa nou met randevou avek Allah. Fodre pa nou met randevou avek Allah. Fodre pa ki nou swazir randevou pou nou zwenn Allah. Allah, 24 lor 24, so laport ouver pou nou. 24 lor 24, li pe atann kan nou vinn ver li. Allah سبحانه وتعالى, li kontan kan nou vinn ver li. Li pa'nn donn nou, vedir, selman sertin bann ler. Wi, li met randevou, li, sink fwa par zour pou nou vinn zwenn li. Me fodre pa nou, nou met randevou avek Allah. Sak instan, kan nou koze, Allah tann nou. Sak moman, nou kapav koz avek Allah. Allah, li ena tou letan pou li, parski li propriyeter letan. Allah, li pa pou okipe dan enn fason ki li pa gagn letan pou ekout nou. Allah, li pa pou okipe dan enn fason ki li pa pou gagn letan pran nou kont, oubien li pa pou gagn letan get nou problem. 24 lor 24, 365 zour, nou lor later, nou dan lezer, nou anba delo, kot nou ete, Allah, li pe atann ki nou tap so laport. Li pe atann ki nou tap so laport pou nou gagn so faver. E lekontrer ki vre, Allah li ankoler kan nou santi nou pa bizin li. Kan nou santi nou, nou pa bizin Allah, Allah li ankoler. Kouma nou kapav santi nou pa bizin Allah, frer an Islam e ser an Islam? Se kan nou anvi ki nou vinn ver Allah. Allah ankoler. Koumadir ki nou, Allah li indispansab, nou pa bizin li. Kan nou trouv nou bizin li, lerla nou vinn ver li. Sa se pa atitid enn mizilman. Enn mizilman, li bizin, vedir, kan Allah met enn randevou pou li, li bizin al dan sa randevou. Sink fwa par zour ena randevou avek Allah. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Salat, pena dout, pou bann krwayan, se bann randevou preskri dan bann ler spesial ki Allah pe atann, vedir ki nou vinn ver li pou ki li donn nou so benediksion, pou ki li donn nou so pardon, pou ki li fasilit nou lavi, pou ki li ogmant nou iman, pou ki li desann so rahmat lor nou, pou ki li satisfe avek nou sink fwa par zour. Me ant sa bann salat, ant sa bann ibadat, Allah so laport touzour ouver. Donk, frer an Islam, mo panse inn ariv ler dan nou lavi. Lamor pou vini zordi, demin, me nou inn ariv ler, frer an Islam, pou nou kapav pran enn desizion tre inportan, ki laport Allah li ouver, e alhamdulillah, laport masjid osi li ouver. Nou pe gagn faver, nou pe viv dan enn pei ki Allah so faver lor nou. Kan nou lev latet, nou get atraver lemond, pena okenn pei, si nou bizin dir eksepsion Larabi Saoudit, pena okenn pei ki nou gagn otan fasilite pou nou pratik sa din, pou nou ador Allah, pou nou vinn masjid, pou nou abiy islamikman, pou nou pratik nou din dan lamezir di posib, ki sa pei ki Allah finn fer nou pran nesans. Sa pei ki Allah finn fer nou fer faver, gagn fer faver lor nou pou nou res la isi. Alor, masjid li ouver, se ou ki bizin fer ou zefor pou vinn gagn Allah so benediksion, pou vinn gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, vedir, sa konviksion ki inn ariv ler, ou pa pou viv pou leternite, mo frer. Si la ou pa pran ou desizion, si la ou pa dir ou avek oumem, be inn ler pou to sanze. Inn ler pou to koumans fer sink fwa namaz. Me kan ou pou dir sa? Kan ou fini paralize lor lili, kan ou fini dan ICU, kan ou fini malediksion pe desann lor nou, kan ou pou dir sa? Kan ou fini rant dan kabar, kan ou trouv de malaika inn paret devan ou, tro tar. La, se le moman. Si nou anvi sanze, se le moman. Fodre pa ki nou postponn sa moman pou demin, parski demin, ou gagn letan, fini, lamor fini zwenn ou, finalman, ou pa'nn gagn letan fer nanye. Pa dir demin, dir zordi. Kone ki enn mizilman, la zordi, nou dan le zour vandredi, oubien dapre Lislam, nou lanwit samdi, demin kapav pa arive pou nou. Dan lanwit nou mor. Alor, fode pa nou dir, be demin mo met serye la. Demin mo koumans fer sink fwa namaz. Zordi mem pran desizion pou ki ou fer enn fwa pou tout enn bon swa ki ou vinn mizilman. Enn ta inn fer li, alhamdulillah, inn reisi. Enn ta ki pe asize la, kelke tan dan zot lavi, zot ti parey, vedir sezonie, par sezon. Allah ti exis enn fwa par semenn, zis Jouma. Ena Allah ti exis zis 30 zour dan enn an, dan Ramadan. Ena, pou li, Allah ti exis enn fwa dan enn an, zis zour Eid. Ena, Allah ti exis zis kan li mor. Lerla li al trouve ki vre. Me, avek, vedir, faver ki Allah inn fer lor li, li vinn masjid enn zour, e li pran enn bon desizion, e li res dan masjid. Me kifer ou pa pou kapav fer sa? Enn ta kouma ou, ti pli pir, Allah inn sanz zot parski zot inn anvi sanze. Allah inn sanz zot parski zot fer zefor, zot pran enn bon desizion. Abe kifer ou pa pou kapav? Kone kan ou pa pou kapav? Si aster la, la ou dir non, be pli tar, kan mo marye. Mo ankor zenn la, 20 an, 25 an, kan mo marye. Kan li marye, kan mo vinn dada, la mo vinn dimoun. Me si nou koumans rezonn koumsa, be bay, lavi pou kontign ale, kan ariv sa laz la, Allah sel nou leker, nou res koumsa mem san iman. Donk, pran bon desizion e pa bliye ki Allah subhanahu wa ta'ala, li desann dan tou le zour, tou lanwit, e li demann sa, fer sa demann, kisannla pe demann mwa gidans? Kisannla pe demann mwa manze bwar? Kisannla pe demann mwa labiyman? Kisannla pe demann mwa so bann faver? alor Allah subhanahu wa ta'ala, laport ouver, demin, napa dir, "Be Allah, to'nn priv mwa de to gidans. Allah, to pa'nn gid mwa. Allah, to pa'nn fer tel kiksoz pou mwa." Non, laport li ouver, e sa zordi la, li enn temwagnaz pou ou bien kont ou. Sa ki ou'nn tande la, demin Allah pou zwe li devan ou, zour Qiyama. Ou pou trouv li ki ti ena enn moman dan ou lavi kan ou ti gagn le rapel, me ki ou finn fer? Eski kan finn fer rapel, eski ou finn benefisie oubien ou finn les li ale parey kouma boukou dimoun? Alor nou espere, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou gidans e li fer nou pran sa bon desizion. Ankor enn fwa, nou rapel nou frer, bann ki la, ena enn ta ki ena enn problem ki Seytan pe zwe ar zot. Zot lavi malprop. Alor, kan zot lavi malprop, zot panse, "Non, fodre ki mo aret sa pese la, pou ki mo kapav vinn koumans vinn namaz." Mwa, mo donn ou enn konsey, parski selwi ki pa fer namaz, li pa mizilman. Meyer ki ou lavi malprop, me selman ou fer namaz, ki ou lavi malprop, ou pa fer namaz. Meyer ou lavi li malprop, fer namaz la. Ki ou pe dir, "Non, be mwa malprop mwa, be mo pa pou koste avek namaz parski mo respekte masjid mwa." Non, ou pa pe respekte masjid la, ou pe anbet ou mem. Vinn masjid, demin, dousman, dousman, sa namaz la pou fer lefe lor bann pese ki ou pe fer. Inna salat tanha anil fahsha'i wal munkar. Salat, li fer dimoun aret bann pese imoral, bann pese zina e bann lezot pese. Salat, li fer lefe lor la. Donk, alor pran labonn desizion ankor enn fwa e nou ekout ki Allah pou dir nou zordi. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun." Li inportan pou konpran ki Allah pe koz ar ou la. Si zordi sa verse la finn tom zordi, pran li ki Allah pe fer enn rapel ar ou. Sa evennman la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz an premie dan enn kontex ki ti ena Abu Lahab, Abu Jahal, Ubay bin Khalaf, ek Umayya bin Khalaf, e tou bann lennmi Islam, ki zot ti pe fer? Innal ladhina ajramu, bann kriminel, bann ki finn fer ditor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann ki finn fer ditor bann sahaba, bann ki finn fer ditor bann mizilman, kanu minal ladhina amanu yadhakun. Zot ti pe fer mokri avek bann dimoun ki ena iman. Kouma fer mokri? Mokri dan plizier fason. Ena boukou, si nou pa vinn namaz nou, si nou pa pratik din nou, imazinn nou lakaz, ki kalite lakaz sa? Nou bann tifi, ki kalite tifi sa? Nou bann garson, ki kalite garson sa? Eski ena din? Si nou, nou pena din. Posib, me selman an zeneral, si enn poto dan lakaz, enn papa, enn mama dan lakaz, traver, be difisil pou so tifi drwat, e difisil pou so garson drwat. Li pou traver parey. Alor, boukou dimoun, zot gagn lour kan zot get mousalman pe vinn masjid. Kouma li kapav fer sa, sink fwa namaz li ale? Li pa agase, li pa boring? Kouma li fer pou met enn long sifon nwar lor li, hein? Pa gagn so? Mwa sek sort, mwa ek ves. Madam la, li dir. Ki fer? Parski li, li pe panse dan so lespri, li ki dan sime drwat la. Li ki devlope la. Li ki edike la. Li ki pe konn lavi la. Zenes ki pe al diskotek, ki pe fer zina. Li ki finn bel, bel devlope la, li spesial. Parski ki fer, linn resi fer zina yer swar. Linn resi al lekours yer swar. Kan ou get li pe desann, li pe al pran so kas, li pe met dan lame bookmaker la. Enn sigaret dan so labous. Avek so zalimet, so labous santi sandriye. Li, dan so lespri, li ki devlope la, li. Li pe pran so kas, so lapey lafin dimwa, li pe met sa dan pos bookmaker. Kanu min alladhina amanu yadhakun. Kan sa mousalli pas devan li pe al masjid, azan fek done, agas li. Ki fer? Pe koz lekours, tiyo lekours. Tou sa tiyo la, zougade ankor mizer. Me li, dan so lespri, non. La, li pe fer, vedir li enn spesialis profesionel. Kan ou tann zot koz lekours, kan ou tann zot koz foutbol, manager pa konn bann zwer la kouma li, li konn zwer. Ekoute lor radio. Kan ou tann zot koze Manchester, be tel zwer la, koumadir zwer la konn li, kan ou tann ou gagn sagrin. Ou gagn sagrin, ou tann zot. Li pli konn zwer la ki manager, li fini kone ki pri pou vann li, ki pri pou aste lot la la, kifer bizin vann sa la la. Parski kifer? Li, li pe viv dan enn lemond kot li pe trouv li ki la la. Nou, bann dimoun ki pe fer zefor pou pratik din, nou aryere nou. Twa, mi a di twa, ey, mi a di. Imam, soz, India. Nou, nou bann aryere. Samem ki sa mantalite la ki Allah pe blame isi. Sa konplex ki bann dimoun dan sime traver, li panse li ki pe fer lebien, li ki dan bien, li ki pe fer, li pe viv enn bon lavi. Sa bann la, bann aryere, bann extremis. Bann extremis, bann ki met linz nwar, bann ki abiy kouma India, bann Taliban, bann ki met labarb, bann ki pe al lekol islamik, extremis. Nou pe viv dan enn pei demokratik, wi, nou pa rant dan lot lextrem. Pa dir fer dimoun ditor, me selman anmemtan, Allah pa'nn dir nou detin. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn kouler prop, pa'nn dir nou detin. Inn dir nou viv kouma enn mizilman dan ninport ki plas met ou. Met ou dan Moris, dan Langleter, lor lamer, lor later, dan lezer, ninport kot sa ou ete, ou bizin res mizilman. Alor, sa se enn mantalite bann dimoun ki pe krwar ki zot pe bien fer, alor ki zot anfet zot pe defer. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا." Dir zot, eski zot anvi kone, zot anvi ki nou inform zot bann ki pe gaspiy zot letan, zot pe fer khasarat, zot pe, vedir, fer defet dan lavi ki Allah finn donn zot? Kisannla sa bann dimoun? Ena trwa kalite dimoun. Ena enn li, li dan, vedir, sime traver, li kone li, li kone, vedir ki li, li pe fer lemal mem li. Ena enn deziem, li, li dan ledrwa semin. Vedir li trankil, li konfian. Ena enn omilie li, li, li pe fer tou traver, li pe panse li ki li, li korek la, li mem ki sanpion la la. Be enn ta mizilman dan sa kategori. Enn ta madam mousalmann dan sa kategori. Kan ou trouv zot sorti lematin dan zot lakaz, parfime, prostitie. Parfime sort dan so lakaz. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi, enn madam ki parfim li, li sort lor sime, istashrafahu shaytan, shaytan pran li lame lame ale. E li parey kouma enn prostitie ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir. So seve deor, pena kouver, pena adab. Dimoun pe get li avek tou sort kalite regar, ek so zip kourt, avek so ti mimi. Ou li kan li get ou koumsa la, ou fer siziem twa, mwa fer ti si, mwa trwa A. Pe ale li. Li pe bouze kouma seval, li pe ale ek so lake seval. Li dan so leker, korek li. Li pe travay Rogers. Li pe al travay Rogers, sa li. Sirtou si koz inpe franse, alala. Pli problem. Parski li ki sanpion la, li. Parey kouma sa ti lot ti bay li. Avek so ti kravat, linz bien sere lor li, so kanson sitan kole ar li, seksi, avek so ti kravat, avek pli blan ki li pena la. Li blan li. Ki fer, met enn ti kravat. Namaz Zohar pena, namaz Asar pena, parski bizin travay. Alor, sa bann dimoun, vedir ki Allah pe dir, "هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا." Eski zot anvi konn bann ki vreman fer defet dan zot bann aksion? "الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا." Bann ki finn fer zot travay, zot fer zefor, me selman dan nonsense, dan napa, dan kiksoz ki gaspiyaz. "وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا." Me selman zot pe panse zot pe fer sikse. Zot pe panse pe fer sikse, ki fer? Mo ena enn ti lakaz, mo ena enn ti loto, mo fer, mo ti al kanpe yer, mo ti al kanpman. Non, se pa koz kanpman, se mo ti al lotel. Ti al lotel trwa zetwal. Mo pas enn wikenn, mo ti al aniverser. "وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا." Zot panse ki, we, se sa lavi. Me non, lavi enn vre mizilman, sink fwa namaz. Lavi enn vre mizilman, res dan lalimit. Lavi enn vre mizilman, later enn prizon. Later enn prizon. Ki vedir later enn prizon? Li pa gagn drwa fer sa ki so pasion anvi. Li bizin fer sa ki Allah inn permet li pou fer. Li gagn drwa lamer, li gagn drwa kanpman, me selman dan kad, li gagn drwa manze, bwar halal, li gagn drwa abiye dan lalimit Islam, li gagn drwa al vwayaze san gaspiyaz, li gagn drwa, vedir, fer fet dan lalimit ki Allah inn fer. Tousala li gagn drwa. Me ki fer? Ki diferans? Li, li finn obzerv le limit, lot la la, li, li pe, vedir so lespri sa ki pe dir li, li pe fer. Donk, sa bann dimoun, zot leta despri se sa. bann dimoun ki andeor, ki pa pe rod pratik sa din, zot lespri se samem. Ki vedir nou ki vreman lor le drwa semin, me Allah subhanahu wa ta'ala, alor pe rapel nou, إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Sa bann kriminel, zot fer mokri avek bann mizilman, koumsi sa bann mizilman bann aryere. Zot dan erer, zot pe ador enn sel Bondie. Zot dan erer, zot pa pe fer reveyon. Zot dan erer, zot napa pe pas lanwit pou get foutbol. Zot dan erer, zot pa konn viv, zot pa konn zwir lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, pe fer referans sirtou a sa bann kafir ki dan lepok ti pe fer boufon avek Bilal, ti pe fer boufon avek sa bann pov bann sahaba, kan bann la inn trap ferm sa din, Bilal ibn Rabah e bann lezot konpagnon. Alor, bann sef Makka ti pe dir, "Get sa bann pov diab, zot pe priv zot zina, zot pe priv zot kokin, zot pe priv zot zwisans. Kifer? Zis pou ador Allah." Me Allah subhanahu wa ta'ala, se samem lavi ki linn trase pou bann mizilman. Res dan le limit ki Allah finn dir. وإذا مروا بهم يتغامزون. Kan bann ki tro kone la, la, zot pe panse zot pe bien fer. Kan zot pas kot enn krwayan, يتغامزون. Si ou anvi trouv sa parol la vre, pas kot bann dimoun. Kan enn dimoun an nwar, li pe pase. Kan enn dimoun ek so jilbab, li pe pase. Kan enn dimoun ek so hijab, li pe pase. Kan sa lot mousalmann avek so zip trwa kar lao so zenou, so blouz dekolte kan li pase, get sa regar ki li fer. وإذا مروا بهم يتغامزون. Koumsa mem alepok di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan sa bann kafir pas kot sa mizilman, lontan li ti pe mars indesan, zordi li koumans kouver li. Lontan li ti sou, li ti pe balote lor sime, zordi li mars, vedir normal. Bann la trouv sa pa normal, zot. Zot koumans fer bann signal, bann mokri par regar. يتغامزون. Ris nene enn kalite, ris regar enn kalite, frons soursi enn kalite, ki fer sa agas zot. Lobeisans agas bann kriminel. Lobeisans, lapratik de Lislam, agas bann kriminel parmi bann mizilman. Alor, nou bizin touzour, frer an Islam, tini ferm, e selwi ki pa ankor konpran, zordi se le moman pou konpran, pou ki ou retourn parmi bann frer ki laport Allah finn ouver pou zot, Allah finn gard zot, vedir koumsa bann invite. Ou isi, ou enn invite zordi, alor, selwi ki pa ankor abitie pou et invite d'Allah, pran ou sans apartir zordi, inshallah. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Kan zot fini fer mokri vizavi sa bann mizilman, zot al dan zot lakaz, zot al parmi zot bann dimoun, zot konsol zot mem, zot fer bien la. Zot ridikiliz enn frer ki ena enn bone lor so latet. Zot ridikiliz sa bay ki met enn sob. To pa le krwar, li vinn kot minis ek enn badiou. Li pa met so kravat. Li pa met so kostim. To pa le krwar, li met enn pantalon, li trous sa lao so sevi. Li letre la. To pa trouve, li al kot minis, li met hijab, jilbab. Dan enn maryaz, to pa le krwar, li met enn labiman nwar, fer mofinn. Mofinn, li pe koze, pe zistifie, konsol li, li. Allah subhanahu wa ta'ala inn ekrir sa bann parol. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Kan zot retourn ver zot kalite, dan zot lakaz, zot madam, zot zanfan, oubien dan zot group, oubien dan zot kalite, zot linvers, olie zot trouv zot ki inn fer erer la, zot gagn pou koz bann ki lor drwatir. Dan maryaz, vedir izol li, sekestre li, met li dan so kwin. E zordi nou ena enn problem, e bann dimoun ki fer maryaz osi fer sa betiz. Wi, pou fer maryaz. Me twa, to met sifon nwar, twa, ale, gard, mo pou met enn ti latant lot kote, to manze ladan. Sa mokri, sa pa ale sa maryaz. Zame al sa maryaz. Enn dimoun ki pe fer maryaz mix. Apre kan li vinn get ou, li dir ou koumsa, ou met enn sifon nwar ou, ou met bone ou, mi a dir, be mo pou met enn ti latant enn kote, to pas laba, to manze, apre to ale. Dir li, gard ou manze, gard ou maryaz, nou pa ale sa maryaz ki pe fer, kouma dir, Zwif. Pe rod zistifie haram par degiz lemal. Pa ale sa maryaz. Napa ale sa kalite maryaz. Enn maryaz islamik, se enn maryaz ki misie so kote, madam so kote. Napena pelmel patouye. Madam marye pe zwir, pe zwe lizie avek misie marye. Sa kalite maryaz napa ale sa. Misie marye pe santi parfin ki lot madam marye inn mete. sa kalite maryaz, napa ale sa. Ou al maryaz sa ki Allah finn preskrir. Allah subhanahu wa ta'ala finn gard, vedir separasion ant misie e madam. Madam so kote, dan kad, li abiye, li gagn drwa, me selman ant madam e misie so kote pou pena fitna e osi pou shaytan pa vinn manipil leker dimoun. Donk, alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn latitid de bann ki dimoun dan legarman. Latitid de bann dimoun ki pe dezobeir Allah. Me, dan lot lang, si nou get li, kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa, hein? Allah subhanahu wa ta'ala, dan lot lang, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer ou konpran, Allah ou kreater pa pran zot kont. Les zot, fode pa ki nou inflianse nou. Kan sa ser finn al kelkepar avek so labiman mizilman, kan li ariv ler namaz, li pe dir, oubien kala, oubien tiati, oubien entel, dan ou lakaz ena enn plas pou mo fer ibadat Allah, pou mo ador Allah, ena enn plas ou kapav donn mwa, mem deor dan lakour, ou ena enn plas. Li fer so figir enn kalite ki mo'nn dir li, be les li, les mwa al enn lot plas. Fode pa ou santi ou sagrine. Fode pa ou santi ou sagrine. Kan ou'nn al dan maryaz, kan ti dir ou koumsa, bon, maryaz la separe islamik, kan ou'nn ale, ou'nn trouv haram pe deroule laba. E dimoun pe get ou avek etonnman, ou pe sorti, sovaz la, li vinn gat nou moud isi. Pran so madam, so bann zanfan, li ale. Kouma arive sa? Fodre pa ki ou les ou, vedir, afekte par sa bann atitid. Ki kan dimoun pe kwins ou akoz ou pe fer ibadat Allah, ou pe ador Allah, ou pe pratik ou din, fodre pa ki ou santi ou, vedir, fristre, oubien ou santi ou inferyer, oubien ou santi ou agase. Non, se ou ki lor laverite. ولا تحزنوا ولا تهنوا ولا تحزنوا أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Get ki Allah pe dir. ولا تهنوا, napa santi ou feb, inferyer, feb, oubien, vedir, anba. ولا تحزنوا, napa sagrine par sa bann la. أنتم الأعلون, se zot ki siperyer. إن كنتم مؤمنين, si vreman ou krwayan, kone ki ou siperyer. Napa les, vedir, les ou, vedir, afekte par atitid bann ki dan dezobeisans Allah. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Alor, bann la satisfe kan zot azir koumsa, parski zot pe pretann ki zot lor laverite. Zot pe krwar zot pe bien fer la, zot. Inn ridikiliz ou, inn dir ou ayere, inn afekte ou, inn maltret ou, inn dekonsert ou, ninport ki atitid ki bann la fer, alor zot, zot pe konsol zot parski zot pe panse ki zot lor drwa semin, e nou fodre pa ki nou afekte avek sa bann kiksoz. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. Get sa atitid ki Allah pe montre nou dan zot leker ki ena. Enn dimoun ki dan dezobeisans Allah. Nou pe koz, les nou koz nou kominote selman. Kan ou trouv sa bann dimoun ki akote masjid zot pe reste, oubien pli lwin, oubien zot tann din, zot kone ki laverite, me selman kan zot pe viv dan lavi anti-islamik, alor ki zot ena dan zot, nou dan legarman. Get Allah ki pe dir. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. Bann ki otantik gagn tit egare. Bann ki egare, zot panse ki zot lor ladrwatir. Sa li pa koz, li pa selman konsernan dounia la, hein, me osi konsernan din. Kone ena boukou diverzans zordi. Ena boukou diverzans dan din. Bann din kabose, kan zot get ou pe pratik Koran, Hadis, zot dir ou zot, ou egare. Boukou masjid koumsa. Zot, zot dan legarman, enn dimoun ki ador enn lot apar Allah, li pa kapav dan legarman, li pa kapav dan ladrwatir. Enn dimoun, enn group, enn masjid ki invit ver ladorasion enn lot apar Allah, li pa kapav dan ledrwa semin. Me selman kan ou tann zot koze, ki zot dir? Hein, sa bann la, bann Lahabi sa, oubien Wahabi sa, oubien Larabi. Sitan, ladan osi zot fer erer. Swa Lahabi, finalman li mal tande, pov diab la, li dir Larabi, lot la pe dir Wahabi, nou dan legarman. Kifer nou dan legarman? Parski nou pe pratik Koran e Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Parey kouma Sheikh dan Al-Aqsa. Nou redir, li pa dan nou problem nou. Pa nou ki pe gagn problem. Sheikh koz franse dan Masjid Al-Aqsa. Nou pena problem nou, alhamdulillah. Tawhid, ankor tawhid, parski nou pe swiv Koran ek Sunna. Enn inn ale, de inn ale, be Allah inn marke pou egar zot. Me ki pe afekte? Pe afekte bann lezot frer ki pe apel zot Sunnat Jamaat. E ki pe arive? Pe falsifie din bout an bout. Get Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran e pe dir dan hadis ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah li desann lor lesiel dounia. Me seki koz franse la, li pe dir fos, Leprofet inn koz manti. Pa kapav, Allah pa kapav desann. Parski Allah pa lor so tronn, li pa kapav desann. Abe Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn koze, bay. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn koze, li dir, "Yanzilu Rabbuna." Nou Rab li desann ila sama'i dunya, ver lesiel dounia, dan deziem lamwatie lanwit. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn koze? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti al zwenn Allah lor setiem siel. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn koze? Ti konn koze. Me zordi ki arive, sak lane enn nouvote, sak lane enn kalite relizion, me malerezman pou nou bann frer Sunnat Jamaat, alor bay la, li pe diviz zot ant sink bout. Zot divize an de gro bout, sakenn pe lager zot kamarad, me finalman, le gran perdan, kisannla? Se sa sosiete ki ti trankil, Sunnat Jamaat ti enn sel, zordi vinn kat bout. Amwin ki zot kone ki bizin fer, bizin pran desizion, setadir, bizin fer enn zefor ki pa les misie koz franse la, finalman diviz zot, zot vinn de, taler zot pou vinn trwa, taler pou ena enn lot lekip pou vinn depi deor, enn lot group ankor, diviz zot ankor, seli ki lor le drwa semin, li pa pou egare li. Seli ki swiv Koran ek Sunna, li pou dan, vedir li trankil, li serin, ki li lor laverite, parski li pa pe swiv ni bay, ni miadi, ni intel, li pe swiv Allah, Koran, li pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis du Profet sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma ursilu alayhim hafidhin. Allah pe donn nou enn lord, pe koz konsernan sa bann dimoun la, bann kafir e bann dimoun ki pe ridikiliz bann mizilman kan zot pe obeir Allah, pe vey zot bout an bout. Sa se enn atitid ki nou tou kone sa. Ou dan din, dimoun pe atann ki ou viv kouma anz. Parski li, li pa met zilbab li. Li mars indesan net. Me ki so travay li? Li veye kan enn madam met zilbab fer enn erer. Hein, to trouve plito mwa mem, pa met zilbab mwa. Pa pou mete bann zilbab la mem ki bann move dimoun. Lot la li, pena din dan li, pena labarb, pena bone, pena nanye li. Kouma enn bay labarb fer enn erer, to trouve bann labarb la, sa bann la, li konsol li la li. Abe sa atitid, kouma ou trouve ki se konsolasion dan fos, be Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn konsolasion li. Zame Allah inn donn zot sa duty. Pa pran zot kont, parski zot pa, vedir, ofisielman, Allah pa'nn donn zot sa drwa pou vey dimoun, pou pran sanksion, vedir pou anrezistre erer dimoun. Allah pa'nn donn personn sa drwa, Allah tousel ki finn donn, vedir, le drwa a bann anz, kiraman katibin. Se li, se sa de anz ki ekrir nou aksion. Nou aksion ekrir par sa de anz. Dimoun ki dir, aret pran dimoun kont. Dimoun ki dir ou, dimoun pe vey ou, dimoun pe tir ou pese dizan ki ou finn fer, oubien ou fer enn erer, ou met zilbab, ou fer erer, be kot problem dimoun sa bay? Bay la, li ena labarb, li fer haj, li fer enn gaf, be kot problem dimoun? Nou rann nou kont avek Allah. Nou rann nou kont le zour di zizman dernie. Laport tawba, li touzour ouver. Nou pena pou pran traka dimoun, me a kondision ki nou retourn ver Allah. Nou pa kontign persevere dan dezobeisans. Si enn dimoun inn fote, sinserman li retourn ver Allah, Allah Ghafour Rahim. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Dir mo bann esklav ki finn transgrese, li napa, zot pa perdi lespwar lor Allah, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah li pardonn tou bann pese. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Kan mo bann esklav demann konsernan mwa, dir zot, mo pros. Ki vedir Allah pros? Allah li tande, li trouve. Allah li lor so tronn, li pros, seki li tande, li trouve. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Mo reponn lapel selwi ki invok mwa. Alor, nou, nou fer enn erer, ninport kan ou fer enn erer, frer, ninport kan ou fer enn erer, ser an Islam, malgre nou met enn linz nwar lor ou, malgre nou fer haj, frer an Islam, pa gagn traka dimoun, gagn traka Allah. Tawba sinser, retourn ver Allah sinserman. Napa get ou vwazin ki dir, zordi ou finn vinn masjid, ou vwazin kone ou enn demon. Vwazin kone ou enn demon li. Li kone ou enn soular, li kone ou enn droger, li kone ou fer zina. Pa gagn zot pran zot traka, ki ou gagn zot traka? Fer tawba avek Allah, retourn dan lakaz Allah. Parski bannla, Allah pa'nn donn zot sa responsabilite pou pran, pou rikord ou bann aksion. Kiraman katibin ki rikord. Si sa pe fer ou gagn problem, si sa pe afekte ou, ki mo vwazin kone mo'nn pouritir, mo'nn traver, me kouma mo pou kapav vinn masjid? Pa gagn so traka. Napa les shaytan fer sa vinn enn problem pou ou. Ser an Islam, si ou kone ou lavi malprop, tou dimoun kone dan landrwa. Fodre pa sa vinn enn rezon ki ou res lwin avek lobeisans Allah. Bliye zot. Gagn onte pou Allah. Pa gagn onte dimoun ou. Gagn onte vizavi Allah. Gagn traka Allah. Pa gagn traka dimoun. Izzat dan lame Allah. Allah onor sa ki li anvi, li dezonor sa ki li anvi. Konbien dimoun lavi traver, Allah finn onor zot enn kalite ki ou pa atann. Enn de sa bann dimoun, dan so lepok, pli gran kriminel ki li pa ti ena. Dan so lepok, pli gran kriminel ki li pa ti ena. Sitan li ti enn move dimoun. Kan bann vwayazer tann so nom, parfwa zot cancel zot vwayaz. Entel dan leparaz, pa pou vwayaze. Sitan li enn move dimoun. Kouma ti apele? Iyad. Enn zour, dan li pe al touy enn dimoun, sa dimoun la pe lir Koran. E dan sa ler la, sa Koran la finn tous so leker. Li dir dimoun la, "Be mo pou fer tawba." Dimoun la dir li, "Be to kone, al Makka. Laba ena bann dimoun ki ena konesans." Li al Makka, avek tou sa krim lor so ledo, lor so konsians, tou sa zouloum, tou sa ki li finn fer. Li al Makka, li fer enn tawba, li res avek bann oulama. Apre kelke lane, li vinn pli gran savan dan so lepok. Pli gran savan, li vinn enn ziz. Trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li fer? Allah, li Ghafour Rahim, so laport ouver. Fodre pa ki nou, nou met baryer kot Allah pa met baryer. Fodre pa nou met difikilte kot Allah pa met difikilte. Retourne, toubu ila Allah. Fer tawba, retourn ver Allah. Ki kalite dimoun ou kapav ete? Dan sa prop masjid, petet ou pa kone, li bon ki ou kone. Konbien prostitie inn vinn bon dimoun? Konbien prostitie inn sanz zot lavi avek zis vinn ekout kalam Allah? Konbien inn vinn fer leson, inn vinn tann labonn parol dan dimans gramatin, inn vini, larm dan lizie, inn sanz zot lavi, inn kouver zot lekor, inn pratik din, inn trap sime ladrwat? Parski Allah li Ghafour Rahim. Allah li Ghafour Rahim. Alor, ou dwa Allah, vedir lobeisans, ou napa dwa personn lor later. Dimoun ki panse lor ou, les zot panse, kouma Allah pe dir, "Wa ma ursilu alayhim hafidhin." Allah zame finn donn dimoun sa drwa pou anrezistre ou bann aksion. "Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun." Zordi, Allah pe fer referans le zour di Qiyama. Bann dimoun ki finn fer boufon avek bann mizilman, bann dimoun ki pe fer, vedir, pe koz ditor par zot parol, par zot komanter, par zot atitid, a bann dimoun ki pe trap sa din la ferm, ou pe mok zot, ou pe mok zot labiman, ou pe mok zot labarb, ou pe mok zot bone, ou pe mok zot fason de viv, sa bann mizilman. Alor, le zour di Qiyama, Allah, nanye pa pas, vedir, inapersi. Tou sa ki nou fer lor later, bon oubien pa bon, Allah li rikord li, li gard li. Nanye napa perdi opre d'Allah. Enn zour, nou pou trouv sa moman la, e sitiasion pou inverse sa zour. Bann ki pe fer mokri avek bann mizilman, bann ki pe fer mokri avek bann ki pe pratik zot din, bann ki pe tret zot de aryere. Demin zour Qiyama, Allah pou donn sa bann mizilman sans aster fer mokri ar bann la aster. Falyawm, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Falyawma alladhina amanu", sa zour la, zour Qiyama, bann ki ena amenn iman, minal kuffari yadhakun, pou fer mokri a bann infidel, bann ki pa finn krwar, e bann ki ti tro kone lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Eski, frer e ser an Islam, ki nou anvi, kan nou fini mor, kan nou al kot Allah, nou anvi selwi ki pe sibir mokri bann krwayan, parski nou ti pe viv traver, e nou ti pe donn linpresion ki samem ki bon la? Eski demin nou anvi ki bann krwayan fer mokri avek nou, oubien nou anvi parmi sa bann kategori bann dimoun ki Allah pou dir, "Get li dan lanfer, lot la la, al get li enn kout"? Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala pou montre nou si nou pou al dan paradi, bann ki ti pe tro kone lor later. Swazir ou kan avan ou mor. Swazir ou kan avan Malakal Mot vinn ver ou. Swazir ou kan Allah avan sel nou leker. Swazir ou kan avan ou mor. Swazir ou kan avan Malakal Mot tap ou laport. Swazir ou kan avan ki leker sele. Tansion, leker fini sele, ou res koumsa mem dan dezobeisans Allah. Ti ena enn gran moujahid. Dan enn gran liv ki apel Siyar A'lam Nubala, par Imam al-Zahabi, enn gran liv, plizier volim, apre enn 15 volim pase. Ladan ena zistwar enn gran moujahid, enn savan moujahid, bien rar sa. Parski normalman, pou vinn moujahid, ou bizin fizikman o top. E enn savan, li pa gagn letan fer lexersis li, parski li gagn okipe ek so lespri bizin ed dimoun, reponn dimoun, asize, poz kestion, reponn kestion, et cetera. Me li, li ti enn moujahid, li ti enn savan. E li ti enn hafiz Koran. Enn zour, kan pandan jihad, kan linn fer jihad, linn al trouv enn zoli madam. Linn al trouv enn zoli madam kan li ti pe lager kont bann Romin. Sa madam, sa zenn fi ti telman zoli ki li finn fer tou so posib pou retras, vedir papa de sa tifi. Alor, kan linn resi retras sa papa la, linn demann lame de lafi an maryaz. Papa inn aksepte. Papa la inn aksepte pou marye so tifi, so zenn fi, ki ti enn zoli tifi, avek sa moujahid, alim, hafiz Koran. Me a enn kondision. Ki kondision? Se ke papa la ti enn pret dan legliz. Li dir, "Mo pena okenn obzeksion, mo tifi marye ar twa, a kondision ki to rekonet Zezi Bondie." Hafiz Koran, alim, moujahid, love is blind. Lamour est aveugle. Sa mamo ki ti dir sa la, vreman, li bizin pas par bann sitiasion extraordiner, li. Alor, vremem, lamour aveg. Lamour inn avegle li, linn vann so iman. Linn esanz so iman kont enn madam ki dan kelke zane pou perdi so bote. Linn marye. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desann enn meteorit, ni enn dife depi lanfer pou detrir li. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn touy li anplas. Allah subhanahu wa ta'ala inn les li viv. Inn les li viv, inn les li viv. A tel pwin linn viv ki, dan sa liv mansione ki so lapo lor so lizie inn kouver so lizie. Allah inn les li viv, inn ras so iman, inn sel so leker. Moujahid, alim, hafiz Koran. Li bliye tou so Koran. Li bliye tou so din. Linn viv, linn mazinn selman sa evennman ki linn vann so din akoz enn madam. Frer an Islam, eski ou ankor, vedir, ankor ena kouraz pou vann ou konsians avek Shaitan? Eski ou ankor ena kouraz pou vann ou ler namaz avek foutbol? Ou ankor ena konsians, ou ankor ena kouraz pou vann halal kont haram? Eski ou vann ou larzan halal kont larzan haram? Eski ou vann zwisans halal kont zwisans haram? Ou ankor ena kouraz? Allah subhanahu wa ta'ala, alor pe met bann lexanp pou ki nou pran bann bon desizion zordi, inshallah. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansione ki le zour de Qiyama, tou sa bann ki'nn krwar bann fezer lor later, demin Allah pou ridikiliz zot atraver bann krwayan, bann krwayan pou mok sa bann dimoun, parski finalman bann krwayan ki pou gagnan e bann ki finn viv traver, zot pou perdan le zour de Qiyama. على الأرائك ينظرون. Bann krwayan, zot pou lor bann gran gran, vedir sez, bann gran gran lili, bann gran gran tronn, zot rwayom, kouma nou ti explike lafwa pase, lafwa pase, zot rwayom sitan pou gran, zot kouma bann lerwa dan zot domenn, zot pou gete, me osi zot pou get bann dimoun dan lanfer. فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ Eski zot finn trouv sa ki Allah finn donn zot, bann abitan lanfer? Eski aster zot trouve ki tou sa ki ti pe dir zot vre? Frer an Islam, si ou pa fer namaz, ou pou al dan lanfer. Si ou pa fer namaz, ou merit lanfer. Zordi, ekout parol la. Si ou pa pratik din, ou pou merit lanfer. Si ou napa ador Allah inikman, ou pou merit lanfer, ou pou al dan lanfer. Parol la, li nek enn parol zordi. Me si zordi, oubien demin, oubien apre demin, tan ki lamor pa'nn vinn zwenn ou, ou pa'nn sanze. Si ou'nn sanze, alhamdulillah. Me si ou pa'nn sanze, ou'nn tourn ledo avek namaz, ou'nn tourn ledo avek tawhid, ou pa'nn ador Allah selman, ou'nn viv dan longanism, ou'nn viv dan shirk, ou'nn viv dan tou sa kalite kiksoz, be demin pou ena kelkin pou vinn ver ou le zour di Qiyama, kan nou dan Jahannam, si nou pa'nn sanz nou lavi, pou dir nou, "فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟" Eski zot finn trouve promes ki Allah finn fer pou met bann kafir dan lanfer? ألا إن جهنم مثوى للظالمين، مثوى للمتكبرين. Bann arogan, kan enn tann bon parol, pa'nn sanz zot lavi. Eski zot trouv li vre aster? قالوا نعم. Zot pou dir, imilie, zot pou dir, "Naam, wi, aster nou'nn rekonet." Tro tar, tro tar, dan lanfer, inn fini ale. Eski nou le, frer an Islam, ki nou parmi sa bann kategori dimoun, oubien nou sanz nou? Oubien nou sanz nou lavi? على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Ki rekonpans ki bann infidel pe atann avek Allah? Si ou plant lebien, ou pou rekolte lebien. Si ou plant lemal, pa atann lebien. Kler, lozik. Allah pa'nn fer zouloum li. Ou pe plant ibadat, 12 sunnat par zour, ou gagn lakaz dan paradi. Faraz, ou pli gagn so rekonpans pli enorm. Sala, roza, so rekonpans, Allah tousel ki kone so valer, ki kantite. Tou sa ki ou fer ibadat, Allah inn gard li stok pou ou zour Qiyama, kan ou gagn, vedir, tou sort kalite sato, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini garde. Me si ou fer lemal, zordi zina, demin ganja, apre demin kazino, apre demin diskotek, apre demin tronp so misie, lot la la tronp so madam, ale mem koumsa. Be, ki ou atann avek Allah, hein? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون." Be enn dimoun ki viv dan malpropte, bann infidel, oubien bann dimoun, bann mizilman ki pa ankor konpran bizin sanz so lavi, be demin, kan li pou gagn lanfer dan so lame, فمن أوتي كتابه بشماله. Bann ki kan pou donn zot liv dan zot lame gos, فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. Maler lor mwa, mo pa ti kapav gagn sa liv. ولم أدر ما حسابيه. هلك عني سلطانيه. Destriksion lor mwa aster. Me pa noumem ki pou rod sa? Eski pa noumem ki pou rod demin si nou gagn mal, si nou gagn maler, depi ki malaika, malakal mot tap nou laport, ziska pran nou, amenn nou dan kabar, koumans pini nou, tir nou dan kabar zour Qiyama, koumans pini nou, ziska fer nou zizman, ziska fwet nou dan lanfer? Eski nou bizin, nou pou kapav blam kikenn, oubien nou blam noumem? Nou bizin blam noumem. Me zordi, frer an Islam, enn zour espesial, kouma tou le zour espesial. Enn zour espesial dan lavi enn krwayan. Le zour, zordi vandredi, nou dan lakaz Allah, nou pe ekout kalam Allah, nou pe ekout parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa zour la, fodre li vinn enn zour beni pou nou. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala beni nou dan sa zour, donn nou gidans, donn nou iman, donn nou lobeisans, donn nou kouraz pou nou konbat nou nafs, pou nou konbat shaytan. Elwagn nou avek sa kamarad Satan. Satan parmi insan, Satan parmi djinn. O Allah, elwagn nou de sa bann kamarad satanik. Elwagn nou de sa bann aktivite satanik ki pe elwagn nou de zour an zour avek to lobeisans, o Allah. Se sa ki nou bizin demande azordi. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, e nou premie tes Fajar. Inshallah, demin, nou premie tes. Inshallah, zot tou pas dan sa tes. Nou vinn namaz Fajar demin. Parey kouma nou asize, zordi, ler beni, namaz Fajar, so ler pli beni ki aster la. Namaz Fajar, so ler pli beni ki sa ler la aster la la. Inshallah, nou gagn benediksion Allah, namaz Fajar, e inshallah, nou tou, Allah subhanahu wa ta'ala gard nou an bonn sante. Parfwa, enn dimoun li malad, li pa vini. Parfwa, li pena iman, li pa vini. Parfwa, lezot rezon, ki Allah liber nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala met benediksion dan nou, ki nou vinn namaz Fajar, e enn nouvo lavi koumanse pou nou tou, inshallah, apartir demin, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.